Limpape rumah dan gadang malangkah si ganjual lalai pado pai suruh dan labu samui tapi jangan hendak mati lalu tata ruang dan patah tigo ditatiang carano basiren minang niai menyongsong si marapulai kanda balaku dinan kuliah nang samu sanang di dalam hati nang samu sajua di kiro-kiro Siriah sacabir di carano pinang sagato minta dikunyah dalam muka suing dan dicinto mani nak lage di ujung lidah pai nak luluin di rangkuangan janjura bungo janjuri di lingkuang bungo melati sirih galak pinang menari baitu bana sanang nyuati tari persembahan merupakan tarian pusako dari Ranah Minang yang berfungsi untuk menyambut kehadiran kedua mempelai
Alhamdulillah berenang-renang orang mamoke ikan tapanci yang 2 jotigo baralasanang